Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Черкес шахарда аскерчиликни махтаууна аталгъан эсгертмени ёмюрлюк отуну къатында республиканы башчысы, правительство, парламентни депутатлары гоккала салдыла. Къарачай шахарны къыйырында джаш адамлагъа спорт оюнланы буз къаласы деген Ледовый дворец спорта ишленип башланнганды. Черкес шахарны 9-чу номерли школунда КЧР-ни миллетлерини келечилери устазла бла сохтала ана тилни байрамына назмула окъудула. Джёгетей Аягъы районну Ара межгитинде Къуранны окъуудан конкурсха джашдан башлап къартха дери адамла къошулгъандыла. Ата джуртну сакълаучуланы кюнюне аталгъан байрам кюнде республиканы башчысы Темрезланы Рашид, правительство бла парламентни къуллукъчулары аскерчиликни махтаууна аталгъан аллеяда эсгертмеге гокка хансла салдыла. Хар джыл сайын да февральны 23-сюнде Ата джуртну къоруулаучуну кюнюн белгилеген байрамда бери кёп адам келип, Ата джуртну къоруулай джаула бла сербешледе джигитлик этип джан берген аскерчилени эсге тюшюре, аланы сыйларын кёрюп, адамла ёмюрлюк отну къатына гокка хансла салып кетедиле. Быйыл коронавирус аурууну къатылыгъындан аз адам болса да, республиканы башчысы Темрезланы Рашид, правительствону, министерстволадан да келип, Ата джуртларын сакълай, къазауатлада бизни бюгюнлюкде эркин джашауубуз ючюн кеслерин аямай джан бергенлеге сый бере, аланы этген джигитликлерине баш ие, бир минутха шош болдула. Ёмюрле бла келген быллай эсгериу ишге джаш адамла да тири къошуладыла. Ала Ата джуртну сакълаугъа, патриотлукъгъа, аталаны этген джигитликлерине керти бола, кёп затлагъа юренедиле. Цоцаланы Ахмат, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Къарачай шахарда адамла сейирсинирча иш этилип башланнганды. Спорт оюнланы буз къаласы деген Ледовый дворец спорта боллукъду. Аны бюгюнлюкде тюбюн къазып, уллу мекямны сабырча хазырлай турадыла. Толуракъ хапар бу бериуюбюзде айтабыз. Ёсюп келген джаш тёлюню спорт оюнлагъа учундуруу, аланы саулукъларын бегитиу программагъа кёре спорт къалала ишлеу кенг юрюш ала барады бизни республикада да. Къышхы кёзюуледе бардырылгъан спорт оюнлагъа къошулургъа излеген джаш адамланы саны кюнден кюннге кёп бола барады. Биринчи кере мында бузда учуу катокну этерге кереклисин республиканы башчысы Темрезланы Рашид айтхан эди. Бюгюнлюкде Къобан сууну бойнунда техника ишлейди. Былайда Ледовый дворец ишленникди. Эки этажлы спорт къаланы ичи 4000 квадрат метр боллукъду. Анга кёре кёп тюрлю бузда болгъан оюнланы бардырырча мадарла къураллыкъдыла. Нацпроект бла иши бара тургъан бу буз къаланы къысха заманны ичине битдирирге деп Къарачай шахарны мэри бегим алгъанды. Карачаевскийде Ледовый дворец ишленсе, миллетге, сабийлеге джангы зат боллукъду. Джангы спортну этерге боллукъду. Хоккей, фигурное катание. Бизде къыз сабийле бир да шустрыйле элле. Миллетге иги джарарыкъды, бу акъылым алайды. Ма, особенно фигурное катание, хоккей. Ол затдан бизде джукъ да джокъду. Ол себепден магъанасы, ол биз ишлей тургъан затны магъанасы иги джараулу боллукъду миллетге. Бизде республикада, Кавказда да къуру бир джерде бар болур дейме, Ледовый дворец бизде экинчи джерде боллукъду. Республиканы тамадаларындан ючюн, ну, сый берирге керекди. Энди джыл сабийле алайгъа джюрюп, юренип, тебреп этерге керекбиз деп, анга ышанып турабыз. Спорт къаланы ишлери бошалса, аны ичинде бир джолгъа бузда 230 адам, сабийле учарча мадар боллукъду. Мекямы иги танг уллу болгъаны себепли, джаш тёлю хоккей ойнарча мадар да боллукъду. Аны тышында бузда учхан тюрлю-тюрлю спорт оюнланы бардырыргъа мадарла къураллыкъла. Цоцаланы Ахмат, Ашибоков Мухаммед, «Джангылыкъла». Ана тилни кюнюн республиканы джер-джеринде белгиледиле. Черкес шахарны 9-чу номерли орта школунда бу байрамгъа джыл сайын да уллу эс бёледиле. Аны юсюнден айтады Джанкёзланы Медина. Черкес шахарны 9-чу орта школунда къарачай тилни ёсюмюне уллу эс бёлюнеди. Сохтала ана тиллерин иги билелле. Ол а бары да аланы окъутхан устазланы кеслерини ишлерин сюйгенлерин, ана тилни тикрал билгенлери бла байламлыды. Аллай устазладыла Ёзденланы Лаура бла Чотчаланы Аклима да. Эм багъалы адамны кесини тили, энчи тили, ана тилди. Анга ана тил деп да бош айтылмайды. Аналадан ана тил къалды, аталадан ата джурт къалды. Ариу табийгъат, кийик саулукъ къалды. Къан-джан тазалыкъ къалды. Адет, намыс, адамлыкъ къалды. Баш бошлукъ, эркинлик къалды. Бирлик къалды, къраллыкъ къалды. Бизден а не къалыр туудукълагъа? Анала кетселе да, къалады ана тил. Атала кетселе да, къалады ата джурт. Дуния кёзюудю, бизники тёзюмдю. Сен энтда джашарса, джашнарса, таулу халкъ, алан джурт. Сохтала къарачай тилни окъугъандан сора да ана тиллеринде джырлайдыла, назмула айтадыла, миллетни белгили адамларына атап творчество ингирле бардырадыла. Къаракетланы Иса. «Кюн тийди». Тиширыула, кёп заман бугъоуланып джашадыкъ. Темир ауда джашагъан булбуллагъа ушадыкъ. Къанатланы къагъабыз биз хауагъа учаргъа, къарангы булутланы джолубуздан чачаргъа, тот ауланы кетерип, кёзню джарыкъ ачаргъа, чириген адетлени юсюбюзден атаргъа. Семенланы Исмаил. «100 000 шукур». 100 000 шукур сеннге, Аллах, меннге акъыл бергенинге. 100 000 шукур сеннге, Аллах, кёзле бла кёргениме. 100 000 шукур сеннге, Аллах, хар тауушну эшитдирген. 100 000 шукур сеннге, Аллах, булбул тилни сёлешдирген. Салпагъарланы Кулина. «Ана тилим». Ана тилим, баш байлыгъы халкъымы. Ана тилим, нюр джарыгъы джанымы. Сен барса да, барды тилим, миллетим. Сен барса да, терсеймезлик иннетим. Асыл тилим, сёзюнг накъут, нюр, хазна, сенсе манга сый, намыс, кюч, джакъ болгъан. Сен адепни, оюмланы гёзени, адамлыкъны, ашхылыкъны нёгери. Тилни билген бла къалмай, бу школда сохтала тарихибизни билелле, адабият, маданият джаны бла да хапарлы болалла, аны бла да къалмай, миллет хантларыбыздан да иги билелле, аны этиуге да тири къошуладыла. Быллай байрам кюнле кёбюрек болсала, джаныбыз, тинибиз, ана тилибизни окъумагъан, сюймеген адам къаллыкъ болмаз эди. Аллах айтса, алай болур деп ышанабыз. Бу школну устазларына уа джюрек ыразылыгъыбызны билдиребиз. Джанкёзланы Медина, Шибоков Мухаммед, «Джангылыкъла», Черкес шахар. Хурметли джамагъат, энди сизни рекламагъа къараргъа чакъырабыз, андан сора бериулерибизни бардырлыкъбыз. Впервые в Кисловодске с 12 марта шоу «Джемелли». Телефон 2-96-58. Категория 0+. Спешите посетить большую индийскую выставку с 25 февраля по 25 марта. Настоящий индийский чай, кофе, специи, рис, одежда и многое другое. Ежегодно налоговая служба направляет налоговые уведомления, в которых указываются исчисленные налоговым органом суммы налогов к уплате. Однако вы можете самостоятельно рассчитать размеры транспортного и земельного налогов, а также налога на имущество с помощью налоговых калькуляторов, которые представлены в разделе «Сервисы» на официальном сайте ФНС России налог.ру. Это поможет вам предварительно рассчитать, какой размер налога вы должны будете уплатить, например, за принадлежащую вам квартиру, земельный участок или автомобиль. Для расчёта транспортного налога выберите регион, укажите налоговый период, то есть конкретный год, за который производится расчёт, количество месяцев владения в течение этого года, вид транспорта и мощность двигателя или, при необходимости, другие характеристики, а также льготу. Система предоставит вам всю необходимую информацию, включая ставку и сумму налога. Для расчёта налога на имущество физических лиц или земельного налога необходимо выбрать налоговый период, субъект Российской Федерации, в котором расположен объект недвижимости, указать его характеристики, кадастровую и инвентаризационную стоимости или только инвентаризационную, в зависимости от того, как в субъекте осуществляется налогообложение недвижимости. Для имущества указать вид объекта, например, квартира, дом, гараж и другие сведения для расчёта налога. Если каких-то данных недостаточно, то вы можете их найти в других сервисах или источниках, например, налоговые ставки и льготы в сервисе «Справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам» на сайте налог.ру, а кадастровую стоимость на сайте Росреестра. Сервисы очень простые и удобные. Пользуйтесь. Желаем успехов! 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России «Карачаево-Черкесия». В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Визбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприёмники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архызе, Зеленчукской, Теберде, Учкулане. Быйыл Къарачай шахардан Тебердиге дери газ быргъыланы тартып бошар мурат барды. Черкесск — Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Ногъай районда янгы социаллыкъ манилиги болгъан меканланы къурулушу башланаякъ. Абаза район акытква рпныла аӡы агазгӏатраква рыцӏа йбзихара ахъазла егьи амгӏваква раъаща ахьчӏварала анхараква акӏушитӏ. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России — единственное радио, которое создаёт все виды программ, от информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населённых пунктах. Сохтала бла бирге уллула да къошулуп, Джёгетей Аягъы шахарны ара межгитинде Къуранны окъуудан конкурс болду. Ол мийик дараджада ётгенди. Аны юсюнден Халкечланы Зумрат хапар айтады. Дунияны башында ислам дин эм кирсизлени бирине саналады. Бу динни тутаргъа излегенлени саны да кюнден кюннге кёп бола барады. Джёгетей Аягъы шахарны ара межгитинде гитчеликден огъуна сабийлеге Къуранны окъутургъа, динни билдирирге юретгенлей турадыла. Озгъан кюнледе мында Къуран окъуудан конкурс болду. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Багъалы джамагъат, Аллах къабыл этсин этген джумушугъузну, джашла. Бек уллу джумуш этилгенди. Аллаху Тагъала, къади айтханлай, эм хайырлы иш джер юсюнде не деп сагъыш этсенг, Къураннга юретген бла Къуран окъугъаннга юреннгенди да, аны миллетге джайып, къайдам, тюз халини, Къуранны, Аллахны сёзюн джайгъан эм уллу ишни этесиз да, Аллаху Тагъала кеси къабыл этсин. Бери 5-6 джыл болгъан гитче сабийчикледен башлап, арабча окъуй, джаза билген джаш адамла бла бирге 60-70 джыл толгъанла, къысхасыча, 50-ге джууукъ адам келген эди. Эришиуле алты номинацияда ётдюле. Алчы орунлагъа ие болгъанла: къызчыкъланы арасында Джуртуланы София, Хачирланы Сумая, Семенланы Хадижа алчы орунлагъа ие болдула. Байрамукъланы Айышагъа уа айырып эм ариу ёчню бердиле. Джашчыкъланы арасында 10 джыл болгъан Гюрджюланы Алим бла 13 джыл толгъан Къущетерланы Мухаммад билимлерин иги кёргюзгенлери себепли ёчлю орунлагъа ие болдула. Къалгъан номинациялада да джаш адамладан башлап къартлагъа дери, 70 джылгъа дери Къуранны ариу окъугъанлагъа саугъала, махтау грамотала да бердиле. Иги сагъатдан аслам баргъан быллай район конкурсдан ётгенлени энди республикан конкурсха къошарыкъдыла. Араб тилни кескин окъугъан эмда текрар билген, аны уллу магъанасы барды, дейди Джёгетей районну къадысы Батчаланы Айтек. Быллай затла бизни муслиман, муъмин болгъаныбызны кёргюзтген затланы бириди. Биз муслиман эсек, муслиман джорукъда турургъа себеп болгъаныбызны бириди. Хар махтау болады Аллахха, ма былайда башчыларыбыз, кърал джанындан болсун, шахар башчыбыз болсун, депутатыбыз, къайдам, кърал джорукъну сакълауул башчысы заман табып, бу затха сый берип, бу затха ашхыды, аламатды деп, бу затны ёрге кёлтюрюрге хар не тюрлю джумушларын да къоюп, мынга сый берип келгенлерине Аллаху Тагъала айырып сый берсин алагъа да. Уллу Аллаху Тагъала эки дунияларын да джарыкъ этсин. Бу джыйылыугъа кёп адам келген эди. Барын да бирлешдирген, бирикдирген зат а ол джаш тёлюню тюз джолда ислам дин бла артларча юретиудю. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллах. Уаллахи, мен бюгюн бек къууандым. Шахарыбызда бизде былай ашхы адамла болгъанларына, келип, былай бир чурум этерге, джумуш этерге болушханларына мен бек ыразыма. Кърал джанында бек иги къарады, сау болсунла. Аны ючюн кесибиз джашларыбыз да, ачха джюрюген джашла келип болушуп, бу затны этерге болушду. Аллах кеси джанларына, Аллах кеси разы болсун. Халкечлени Зумрат, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Озгъан ыйыкъда ана тилни байрам кюнюн белгилей, Къарачай-Черкес кърал университетде офлайн эмда онлайн диктант джазыу болду. Анга студентле бла бирге устазла, кърал къуллукъчула да къошулгъандыла. Республиканы ичинде джашагъан миллетлени келечилери ана тилни байрамына къошулуп, кеслерини тиллеринде диктантла джаздыла, школлада миллет хантланы кёрюнюшлерин этдиле, сахналада джырладыла, тепседиле, спектакльден юзюкле кёргюзтдюле. Быйыл аллай байрамда Къарачай шахарны кърал университетини кенг залында студентле бла бирге Къарачай шахарны мэри Доттуланы Альберт, университетни ректору Ёзденланы Таусолтан, «Къарачай-Алан» халкъ джамагъат бирлешишини Къарачай районда тамадасы Къочхарланы Джашарбек, дагъыда башхала келген эдиле. Олтуруп, ана тилден ала да диктант джазып, билимлерин кёргюзтдюле. Быллай ишни уллу магъанасы болгъанындан хапар айтдыла. Джыл сайын бир затла этиучю эдик, не конференция этейик, не башха тюрлю затла этейик, назмула окъуйыкъ, эришиуле этейик. Но быйыл бир тюрлю, джыл сайын бир джолла излейбиз, адамланы джюреклерине, кёллерине не къадар джууугъуракъ ары киралсакъ, бу затны магъанасын, кереклисин хар адамгъа да, къуру университет болмай, къуру кърал, къуру город, шахар, школла болуп къалмай, хар адам да ата-анамы болады, семьяда, юйдегиледе, джер-джерде да бу затны магъанасын терен болгъанын чертип, анга кёре хар ким да мынга эс бёлсе деп, быйыл алай айтханбыз да, кёп адам къошулургъа излегенди бу затха. Къуру бизни шахарыбыз болуп къалмайын, университет болуп къалмайын, башха республикалада, Москвада, Ленинградда, тыш къраллада площадкала этип къошулгъанла. Ол себепден биз кесибизни джууаплыгъа санайбыз. Университетде 80 джылны ичинде былайда дунияны башында болмагъан, къуру бизде болгъан кафедрала барла, къарачай, ногъай, черкес, абаза тилни кафедрала. Ол себепден биз устазланы хазырлайбыз да, дунияны башында бизни кесибизни къраллыгъыбыз да барды. Ол себепден биз къуру республикада джашагъанла болмайын, саулай дунияда къарачай, малкъар, черкес, абаза, ногъайланы барысына да тил байлыкъларын кёргюзтюрге, айнытыргъа, анга джууаплыгъа санайбыз да, бу затны башлагъанбыз. Къалай болдугъуна кёрейик. Бешге джазарыкъма деп ангылаймыз. Бешге джазалмазлыгъыбызны уа керти да билебиз. Ючге джазалсакъ да деп, анга къууанабыз. Сау болсунла, бусагъатда ма кърал джанындан да бек эс бёлелле, республикада да программа этсек да, государственная программа поддержки развития языков деп, бусагъатда аны юсюнден иш бара турады. Къарачай шахарны мэри Доттуланы Альберт: ким да билирге керекди ана тилин. Ол эм магъаналы борчубузду бизни да, устазланы да, ана-аталаны да, деди. Къочхарланы Джашарбек да тилибизни къуруп баргъанына къайгъыргъанын билдирди. Ана тилден диктант джазмагъанлы 50 джыл болады. Но бир ючге, къайдам, была бла сёлешип келишалсакъ, тёртге затха тартып къоярыкъ. Аллай бир заманны тюбесегиз, юч да игиди. Къалай кёресиз бу ишни? Сёз ючюн, бу джол бир тюрлюрек этип, диктантда белгили адамла окъуп, диктантны да тюзю Таусолтан хаман бир затла къурап турады да, къалай кёресиз бу ишни? Иш магъаналы ишди, керекли ишди, деменгили ишди. Бизни гитче миллетлени къой, уллу миллетли да тиллери тюрленип барады да, аны ючюн ана тил деп даже орус къралда, башха къраллада, ну, тилге эс бёлюп кюрешген этелле. А гитче миллетчикле тиллери кетип барады. Аллай этип бир тутаргъа кюрешмесек, бир 100 джылдан, 50 джылдан тилибиз кетсе, тил кетсе, аны ызындан миллет да, дин да, хар зат да кетип барады да. Бу магъаналы ишди, аны ючюн келгенме мен да университетге. Университетибиз сау болсун, былайда кеси айтханлай, башха дунияда болмагъан, къайдам, къарачай тилни, немеси бар, кафедрасы. Бизни республика болгъан миллетни, ногъай, черкес, абаза, барысына да ол магъаналы ишди. Джазаргъа кюреширикбиз. Сюйюб келдим. Быллай затланы этилгенине къууаннган этебиз барыбыз да. Барыбызны сагъышыбыз, къайгъыбыз да джангыз олду. Ана тилибизни, ананы аты бла айтылгъан бизни миллетде ол сыйлы тилибизни, бай тилибизни, аны ёсюб келген тёлюге аманат этиб, ол бизни баш борчубузду, андан тыйыншлы чыкъсакъ деб, ол ючюн деб келгеним мен аны да ючюн. Университетде уллу джумуш этедиле миллетни тин-тин байлыгъын, хазнасын юйретирге, байсындырыргъа деб, филология илмуланы доктору, профессор Алийланы Тамара халкъны миллет энчилигин, ангысын танытхан ана тилди, инсанны ич дуниясын, джюрек сезимлерин ачыкълагъан да олду, деди. Ана тилге эс бёлдюрюу, ана тилни сюйдюрюу, миллет сезимлени уятыу, ма аллай муратларыбыз бар эди да. Мен сартын, аллай муратлагъа джетерге боллукъбуз биз, ма быллай ишлени бардыра турсакъ. Мындан ары да бу ишни, уллу диктантны, тотал диктантны джазыргъа деб, бизни эсибизге башчыбыз, тамадабыз Ёзденланы Аубекирни джашы Таусолтан салгъан эди. Сау болсун. Ол кеси да кючлю миллет сезимлери болгъан, джанында, акъылында, къанында ана тилибиз болгъан, ана тилге эс бёлюгюз деб тургъан адамды да, аллай ишлени, кёб ишни башлагъанды. Сёз ючюн, журналла ачханды, аралыкъла ачханды, тёрт миллетни аралыгъы барды бизде. Бусагъатда уа тинтиу-излем ишлени аралыгъы ачылгъанды. Алайды да, сау болсун, аллай ишлени ачыб, ана тилни магъанасы къаллай болгъанын аны билдириб барады дерге боллукъбуз. Ана тилни байрамына башха миллетлени келечилери да джарыкъ бетден тюбегендиле. Бир сагъат бла джарымны узагъына диктант джазгъандыла. Мен ангылагъандан, диктант джазыу кимни ненча халаты барды, иги билемилле тилни дегенден сора да адамланы сезимлерин керекли джанына бурургъа, миллет тилге сюймеклик туудурургъа джораланнган болур деб. Бу ишни ызы къалын болсун. Белгили поэтибиз Сюйюнчланы Азамат алай джазгъан: «Анам берген, атам билген, халкъым сюйген ана тилим», — деб. Ол тизгинле бошунагъына джазылмагъанла алай. Тилибизни барыбыз да билирге, сюерге, джакъларгъа керекбиз. Нек десенг, бизнича гитче, тас болуб баргъан миллетчиклеге тилибиз да тас болуб кетсе, кесибиз да дуниядан джокъ болуб къаллыкъбыз. Алайды да, джакълай да, сакълай да билейик кесибизни, ана тилибизни. Бу кюнледе бизни республиканы кёб джеринде школлада сабийлени арасында патриотлукъ сезимни ёсдюрюуге джораланнган месячник бошалды. Джанкёзланы Медина Джёгетей Аягъы шахарны экинчи бла ючюнчю школларында болгъанды. Оборонно-массовый энди патриотлукъгъа аталгъан айны ахырын тамамлай, Джёгетей шахарны экинчи школунда уллу джыйылыу болду. Школгъа киргенлей огъунакъ ангыладыкъ бу кюннге кючлю хазырланнганларын. Райондан келген къонакълагъа, Джёгетей районну ветеранларыны советини председатели Хачирланы Альбертге, Чечен къазауатны ветераны Къобанланы Хусейге, Эресейни офицерлерини джамагъат бирлешлерини члени Ромасёв Виталийге, парламентни депутаты Апполаны Казимге туздан бла тюбеб, ачыкъ дерсге чакъырдыла. 24 января 2022 года стартовал месячник оборонно-массовой и военно-патриотической работы под девизом «Славой Родиной горжусь я». А наша задача — хранить память о воинской доблести и героизме наших дедов и отцов. Именно с этой целью ежегодно проводится месячник оборонно-массовой и военно-патриотической работы. Дерсде сабийле джашагъан джуртубузну, аны тарихини, адетибизни, адебибизни юсюнден хапар айтдыла. Къонакъла бла аланы ишлерини юсюнден да барды сёз. Мында сабийлени патриотлукъ сезимлери ёсер ючюн кёб зат этилгенини юсюнден айтды директор Айбазланы Тимур. Сабийлени патриотлукъ сезимлерин кётюрюр ючюн бизни школда кёб иш буюрулуб баджарылады. Ма бусагъатда да бюгюн уллу месячникни ахыры джетгенди. Кёб акция да ётдю, мероприятияларыбыз да кёб ётдю, кёб иги иш да этилдиле. Ма бюгюн бизни уллу мероприятиябыз боллукъду, кесигиз кёрлюксюз. Сабийле бек кюрешгенле, ветеранланы да поздравлять этиб, юйлерине да баргъандыла. Ма былайда да бизни къралны джигитлерини картларын тагъыб, ала бла да экскурсия этилгенди. Кёп иш этилгенди, Аллах айтса, мындан сора да кюреширикбиз. Школда аламат музей барды. Сохталары экспонатланы юсюнден биледиле, бизге да кёргюзтюп хапар айтдыла. Андан сора къонакъла да, биз да кенг залгъа барып, устазла бла сабийле къурагъан концертге къарадыкъ. Школну директоруну заместители Дотталаны Индираны да уллу юлюшю киргенди мероприятие мийик даражада ётер ючюн. Мероприятияла этгенбиз айны ичинде. Бизде волонтёр отряд барды, отряд РДШ, отряд «Юные бойцы ОМОНа», отряд «Юнармия». Ала барысы да кеслерини планлары бла ма бу чурумда ишлегендиле. Школну бетин чыгъаргъандыла. Мероприятияны тамалын чыгъарабыз ахыр концерт бла. Бери биз аталаны чакъыргъанбыз. Аланы байрамлары бла алгъышларгъа излейбиз. На Кавказе я живу, где седой Домбай. Это моя родина, горный Карачай. На Кавказе я живу, где седой Домбай. Это моя родина. Бу къыйын заманда быллай джыйылыула бек керекдиле сабийлеге гитчеликден ата джуртларына сюймеклик, патриотлукъ сезимле туудуруугъа. Джанкёзлени Медина, Харченко Руслан, «Джангылыкъла», Джёгетей район. Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Барыбыз да сакълагъан джазгъа ай келди. Алай а джазны ал кюнлери сууукъдула. Тамбла Къарачай-Черкесияда джауумлуду. Кюндюз 8 градус, кечеси уа 4 градусха дери тюшерикди. Тау районлада суугъуракъды, кече сууукълукъ 2 градусха дери джетерикди. Кюндюз да 5-ден 7 градусха дери джылылыкъ сакъланныкъды. МЧС-ни къуллукъчулары джолда джюрюген хар бир адамны да сакълыкъгъа чакъырадыла.